Kay paqarinpi sumaj kusisqa tarikuni qankunawan munasqa hermanos, hermanas, parlarisun maychus kay Diosninchej misk'i palabranmanta. Ñawirisun astawan maychus kay Diospaj palabranpi. Imaynatachus kay apóstol Pablo yachachiwanchej jinaman. Kay iskay Timoteo qhelqasqanpi kinsa pusajpi ajnata niwanchej. Imaynatachus James jinataj Jambres runakuna Moisés Moisés jawa jatarikorqanku, ajnallatatajmin chay runakuna ima imachus cheqan kashan chay jawapi jatarikullanqankutaj. Kaypi nishawanchej imaynatachus waj falsos profetas nisqa engañawanchej, mana cabalninman jinachu willawanchej. James y James llank'aj kanku maychus kay faraón de Egipto nisqapaj. Paykunapaj llank'aj kanku imatachus pay nej paykuna ruwaj kanku. Moisesqa rerqa maychus kay wasinman faraonpata. Imapaj pay rerqa? Nerqa, Llajtayta amaña llank'achiychu, kachariy, manaña paykuna qanpatachu, paykuna kan Diosniypata, kachariy, nispa. Sino qan yachanki mashkha poderniyojchus kashan kay Diosniy. Chantataj kay faraón mana creespa nerqa, Mana kacharisajchu. Chantataj Aarón Imatá ruwarqa? T'ujrunta jap'iytawan wakinkuna vara bastón nispa rejsinchej, chayta jap'iytawan katariman kuticherqa. Tukuy mancharikorqanku, ni pi chayta rikojchu chaykama. Chantataj kay James y James jamuytawan ajnallatataj ruwarqanku, katariman kuticherqanku. Tukuy ni piman creey aterqankuchu, nichus Moisesman, faraonman, ni piman kutikuy aterqankuchu. Ajnallatataj kunan tiempopi ni mayman riy atinchejchu, mana yachanchejchu maychus cheqanta parlan, maychus llullakushan. Hermano, hermana, noqanchej mana creenanchejchu tiyan ajna rikusqanman, wakinkuna cheqanman jina, wakinkunataj mana. Noqanchej mask'ananchej tiyan maychus kay cheqan llanta kay Diospaj palabranpi. Ñawirinayki tiyan chaypi Diosninchej rikuchisonqa maynintachus purinayki tiyan, maymanchus rinayki tiyan. Chaypi yachasun maychus kay cabalninman jina, ni piman creespa. Diosninchejqa ni jayk'aj apawasunchu kay waj ladoman. Apawasun munayninman, noqanchej kusiy kawsayman kananchejpaj. Q'ayakama hermanos, hermanas.